Amasapen tah in Minlen Kuki Official Channel in kahin lem kit uvin ahi. Tuni nikho in jong explanation ngaitah ngaikhom kit dingin kahin tem kit uvin, chule tuni nikho explanation ina bol kit ding u film chu ahile Aquaman kiti hiche film chu ahi. Hiche film hi 2018 December date 14 nia ana kirelease ahin. Hiche film hi DCEU, DC Extended Universe movie series lah a dinga a-11 channa film khat chu ahi, Aquaman. Hiche film in rating amu ho chu ahile IMDb a 10 lah a 6.8 rating amu in, Rotten Tomatoes a 65 fresh ahin, Google users like in 81% like amu kit in ahi. Hiche film a director a hung pang James Wan, producer a hung pang ahile Peter Safran le Rob Cohen ahi lhon in ahi. Hiche film a sum lut jat mong mong chu ahile US dollar 160 to 200 millions kikah lah a lut in, chule hiche film a box office collection mong mong in 1.148 billions amu tan ahi. Hiche film a main role hin la ho amin u chomcha hin sei ding u ahin. Hiche film a hero a hung pang Arthur Curry, Aquaman tia kikou, atah min a Jason Momoa. Anunga a hung pang Mera, atah min a Amber Heard. Vulko, atah min a William Dafoe. King Nereus a hung pang phat khat lai a actor minthang tah Dolph Lundgren. David Kane, Black Manta tia kikou, atah min a Yahya Abdul-Mateen. Thomas Curry, atah min a Temuera Morris. Atlanna, atah min a Nicole Kidman. All Maris, main villain a hung kichim Patrick Wilson. Loite ho, tuni nikho explanation ihin bol ding u ahile movie dang toh hung kibang lou ding ahi. Lunglut tah in ngai uva, chule achaichan na ngai ding uvin kahin tem uve. Tun film chu ana sei pan u hite, explain kipan tau hite. Hiche film hung kipat patna in USA mun a um Maine kiti hiche twikhanglen panga chun Tom kiti pasal khat hi lighthouse keeper a panga ahi. Aman hui le gul a chu light ho adjust dinga lhai le le na hin numei khat hi twikhanglen panga akijam hi amu in, aman hiti chun hiche nu koma gache nai in, chule aman akivanna dress ho chu aven, chule akisuhkhahna ho amu jeh chun a insunga ahin puilut in, chule a insunga chun alupsah in. Hiche pettah chun numeinu chu ahung khangdoh in, Tom chu aman agalmi ho ahisah in, chule alola ameh in, aman akichoi Trident a chun sut ding tia agot na ahile, akoma um TV khat na chun submarine lim amu in, hiti chun submarine joh chu a TV a um submarine joh chu akhoh in, chule anatna athuh lal val jeh chun ahung kijam lhu kit in. Hiti chun jingkah ahung hi in, akisuhkhahna ho numeinun aven ahile bandage ima lou ima kinopi chu amu in, Tom in hiti chun cha ahin choidoh in, numeinu chu chadon dan jong ana hil in. Tom in numeinu koma chun, "Nang hi koi nahi ham?" tin adong in ahile, numeinu jong chun, "Kei kamin Atlanna ahi, Atlantic kiti twinoiya um lenggam a dinga chu queen kahi," tin asei in. Hichena chun Tom in alungdong lheh jengin, twinoiya mi um e ti hi thusima jah tailouvin, atah a amu khah lou jeh chun ama jong lungdong a ahi. Hiti chun amani jong aumkhom lhon in sotpi, amani jong kingai lhon in, chule akicheng lhon in, chapa khat jong ana nei lhon in ahi. Achapa lhon min chu ahile Arthur ana sah lhon in ahi. Hiti chun anu Atlanna in achapa Arthur chu ave in, kineppina lentah ana nei in. Hiti chun amaho ahung hingkhom uvin, phat sotpi aum jou hin, nikhat phulou helouvin Atlantic kiti hiche galmi ho chun attack ahin bol uvin. Hiche galmi ho hi twinoiya um King Orvex kiti hichepa chun ahin sol ahi. Atlanna hi ama noplouna King Orvex toh kichensah ding ti agot uva, chule Atlanna hi hung jam a, Tom toh kimuto lhon a, chule cha nei lhon a um lhon a ahitai. King Orvex in Atlanna man dinga hi galmi tamtah ahin sol kit na ahi. Hiti chun Atlanna chu fighting tactics ho athep jeh chun galmi ahung ho chu khatcha jong ana hinghoi hih in, aboncha in ana that soh kei jin. Atlanna in ahin sei in, "Kei lai muna ka umden ahile, nang toh kachapa hi King Orvex kitipa chun ahin holdoh, ahin holdoh kit uva, chule eithagam thotho ding u ahi. Tuni nikho a hung ho hi ken kajou in, ahinla chitailou galmi tampi hi King Orvex in ahin sol thotho ding ahi. Hiche jeh a chu kei lai muna ka umden ahile, nang toh kachapa chunga hi gentheina le hahsatna tampi hung lhung ding ahi," tin asei in. Chule Atlanna jong, "Kei twinoiya kile kit ing kating, chule thu le la builou phat le hilai muna kahung thotho ding ahi," tin Atlanna in asei in. Chule Tom koma chun, achapa Arthur hi hoisel in nangin hin sin in chule hin tilkhou in tin asei in, anu keima jong nei heimilsah hih in tin jong ana vailhah in, hiti chun Atlanna jong Atlantic kiti amaho twinoi a chun akile kit tan ahi. Aban scene a aquarium khat ahung kimu in, hiche aquarium a hi twinoi a um gancha ho hi vet dinga school chapang ho hi oja hon ahin pui uva ahi. Hiche ho lah a hi Arthur kiti hiche chapang pa chu ajaovin, Arthur in twinoi a um gancha ho toh kihoumat tei ding ahi ti ana gongin, hiche pettah chun anung langa ama sanga len jep chapang ho chu ahung uvin chule ama chu ana dai uvin chule ana vok uvin. Hiche na a chun twinoi a um shark chun banga kigen glass chu avel vel in ahin tan in ahile, glass jong chu ahung keh gon, hitia shark ahung um hi akoma um mi ho chu alungdong lheh jeng uvin. Hiti chun Arthur in shark chu ave in chule ama a kona website khat alhadoh in chule shark chu ana kham in ahi. Hiti chun shark bou chu hilouvin twinoi a um gancha jouse chu aman control abol in chule ama nunga abonchauvin ama party dan in ading soh kei uvin ahi. Hiti chun Arthur mit chu ahung vah in, ama hi Atlantean ahi. Atlantic kiti twinoi a um mi ho thisan ajao jeh a chu Arthur jong hi aman jong power anei e ti hi film ve ho eihon jong iheuvin ahi. Aban scene a tun present time a ahung um kit in, injo langa in vet ho hi Arthur ama tah in aneo lai thusim chule ahinkho thusim chesa ho asei a ahi. Film timeline toh ivet kah ahile Justice League kiti hiche film toh chun hung banjom a ahi. Tuhin twinoi a um lut gang party khat hin Russian te submarine chu lut bol ding ti agong uvin, hiti chun amaho submarine neo chu akham uvin, hiti chun submarine sunga ahung lut uvin attack abol uvin, submarine sunga um crew member ho aboncha in ana kap uvin chule submarine captain pa chu aman uvin, David kiti hiche villain pa jong hi imu uvin ahi. Ama hi aban hung jomna Black Manta kiti hiche villain mi phalou pa chu hung hiding ahi. Ama apa jong ajaovin, amaho apu apa khang uva amahon twinoi a lut bol hi ahin chepiu ahi. David kiti pa chun Russian submarine captain pa chu chema asunin chule ana that in, hiche na chun apa in jong David umchan chu aven ahile alunglhai lheh jengin, aman asei in, nang ti kapha ahi, kapa in kei koma hiche chem in eipeh hin chule ken jong tuni nikho a na umchan chule na hansanna ho jeh a hi ken jong tuni nikho a nang kapeh ding nahi, tin jong ana sei in, hiti chun achapa chu chem chu ana pe in ahi. Hitia amaho kihou lai tah u chun thil khat in amaho submarine chunga gangchal a attack ahin bol khat hi amu uvin, amahon agel uva hi submarine dang khat in attack ahin bol ham tia agel u ahin, ahinla hoisel a avet uva ahile mi khat bou in attack ahin bol u ahi. Tua attack hin bol pa hi film a dinga hero Arthur kiti pa chu ahi. Ahinla mi jousen Aquaman tia ihet u ahi. Ama ahatna power chun twinoi a konin submarine lentah chu ahin domdoh in, chule David in ahin sei in, tua hung pa hi moh mi hilou ding ahi, hoisel in kiveng tup uvin, tin ama galmi ho koma asei uvin. Hiti chun submarine sunga Arthur chu ahung lut in, hiti chun lut gang ho jong chun Arthur chu ahin nai uvin chule meithal a kikap le kijou inte ti agel uva amaho hin ahin kap u ahi. Ahinla Arthur hi Atlantean mi ahi jeh a hi, ama hi bomb chang ahilouleh meichang kiti ho ahi deulou a ahi. Hiti chun Russian submarine crew member ho kiselna room khat a chun kot ahin hongin, ahinla amaho hin Black Manta lut gang ho ahi sauvin ana kichauvin, ahinla Arthur ana hi phat na hi ana kipah lheh jeng uvin ahi. Hiti chun Arthur in Russian crew member ho chu ahin puidoh in chule lifeboat ho a ana tousah uvin. Hiche pettah chun lut gang party ho chun Arthur chunga attack ahin bol uvin chule meithal ahin kap khum uvin. David in jong Arthur chu kijou inte tin ana kinahpi in chule chema ana pangin ahi. Hiti chun aman chema asutna ahile ana deulou phat in ama lungdong lheh jengin. Ahinla Arthur in David chem chu ana heboh peh in chule nasatah in ana vo in ahi. Hiche pettah chun David pa in Arthur chu bomb a ahin kap in, hiti chun Arthur chu alengmang in alhu in, hiche na chun amahon agel uva hi Arthur hi thi ham tia agel u ahin, ahinla Arthur chu imacha kisukha lou hel in ahung dingdoh kit in, Arthur in akoma um thih khat abot in chule David pa chu ahin kho in ahile banga akibeh tat jengin, Arthur in ahin sei in, nahon nathilbol u phalou hi nga uvin, chuti lou ahile nathi diu ahi, tin ana seipeh in. Ahinla David pa in kihetmo thu sah tah in bomb a ahin kap kit in ahile, Aquaman in jong themtah in akidaldoh in ahile, submarine joh chu akha in, hitichun submarine chu out of control a aum phat in, twi jouse ahung valut in, hitia twi ahung vatlutna a chun missile khat ahung kitanglha in, hitichun David pa chu ana dalpha in, missile chu agih val jeh in David in ana dom jou pon, chule Aquaman koma kithopina ana thum in, ahinla Aquaman in ahin sei in, nangho in mihem tampi natha u ahitai, nangho chunga thil lhung ho chu nangho in jong kimaitopi uvin tin asei in, chule adalha tan. Hitichun David in jong apa chu huhdoh tei ding ti agong in, ahinla missile chu agih val jeh in adom jou pon. Hitichun submarine sunga chun twi ahung tam cheh cheh phat in submarine chu pohkeh dingin ahung um tan. Apa in jong ahin sei kit in, neidalhah in lang che jeng in tin asei in, ahinla David chu anom pon. David pan ahin sei, nangin neidalhah louva nache louva ahile, ini lhon a laimun a ithi den lhon ding ahi. Nang nahin ahile, nangin Arthur chunga phu nalah thei ding ahi, ti asei in, chule David pa in bomb khat aladoh in, chule activate abol in, neidalhah in tin asei in. Hichea chun David in jong upai neilou phat in apa ahin dalhah in, submarine chunga ahung kaltou ahile, apan abomb choi chu ahung pohkeh in, hitia apa ahuhdoh jou lou hi David jong Arthur chunga alunghang lheh jengin ahi. Langkhat langa Arthur in Russian crew member ho chu lifeboat ho ana tousah in, chule ama power ajangin, hitichun ana huhdoh soh kei uvin ahi. Aban sina Arthur pa Tom in jong achapa chu twi panga ana ngah in, hiche pettah chun Arthur jong ahung doh in twi a kon chun, hitichun amani ana kikoi lhon in, chule Arthur in, gilkel um e, pem khat beh kanei te, tin asei in. Hichea chun amani restaurant a ahung lhon in, restaurant a TV news khat a chun ahung kisei in, melhet lou mi khat in Russian crew member ho ahin huhdoh in, chule ama chunga kipa thu kiphong e ti thu hi news a ahung kisei chu apa in ana hechet in, hiche hi nangin nabol ahi ti jong ana hesoh kei jin ahi. Tom in achapa Arthur koma chun anu in ana thumop thu ho ahin seipeh in, nanu in naneo lai jin nang koma kinepna lentah ana nei in, hiche chu ahile twi noiya um ho le leiset chunga um ho kikah lah a hi kingailutna le chule kilungsetna hi nang bou in nahin subulhit ding ahi ti hi nanu in phatseh le nidan seh a ana sei jing ahi ti ahin sei in. Ahinla Arthur in ahin sei in, Atlantean hon kanu eithapi u ahi, kapa nangtoh nana kichen a chule kei napen jeh ahi, Atlantean mi ho chun kanu chu eina thapi u ahi, ken amaho chunga kalungsetna neokhat cha kanei poi, chule amaho chu galmi in joh kamu e, ti jong apa koma ana sei in. Hitia amani pacha kihou lhon laitah in restaurant a ana um gunda gang toh kilou ho themkhat hi ahung lut uvin, chule Aquaman chu avo ding tah in aum uvin, ahinla amaho chu ajo jo in Aquaman chu selfie kilahpi dingin joh ahin sei uvin. Hitichun amaho selfie jong tamtah ana kilo khom uvin, chule nomtah in ana um uvin ahi. Aban sina Om Maris kitipa hi imu uvin. Ama hi Atlanna chapa ani channa pa ahi. Arthur a dinga anaopa ahi. Atlanna in Tom toh ana kichen jou lhon a, Aquaman anei jou a, twi noiya Atlantean ti amaho gam a kile kitna a, King Orvex toh kichen jou lhon a, chule Om kitipa hi anei kit ahi. Ini hettheina ding uvin Atlanna kiti nu jong hi thi a ahitai. Ama in leiset gam a hunga Tom kitipa toh ji nei lhon a, chule cha anei e ti thu hi King Orvex in ahin hetdoh a, chule ahin hetdoh doh a chu Atlanna kiti nu hi thina ding chan punishment ana pe a, chule ana thau ahitai. Ahin tuhin King Orvex jong hi athi tan. Ama athi jouvin achapa Om Maris kitipa hin apa khel a lengvai hi athah apoh kit ahi. Tuhin ama in King Nereus chu ana kouvin, King Nereus kitipa hi twimi gam a dinga leng khat chu ahin, Om Maris in ahin sei in, keiho kapu kapa khang uva chu leiset a um le twi noiya um leng sagi ho nakithu khom uva, chule kipah le thanom a chamdel a nahing khom u ahi, tin asei in. Ahinla tuhin leng sagi ho chu ama ama chang chang in akilhat gam tauvin, ahinla leng sagi ho in ana chepiu dan chu bol ding le bol lou ding ti chu tuni chan geiyin akichepi nalai jin ahi. Ahinla leiset chunga um mihing ho hin ani ni in akhanse uvin, chule twi noiya cheng ho dingin ganhing tampi le gancha tampi thina dingin tampi abol uve, tin King Nereus kom chun asei in, chule amaho chunga gal ibol ngai uhe, tin jong ana sei kit in ahi. Ahinla King Nereus in ahin sei in, leiset chunga hing mihing ho hin ani ni a amaho thina ding lampi akibol u ahi, tin asei in, hichena chung chuna eiho le eiho ikigal uva, ikidou uva ahile khat in khat ikithat uva, ibonchauva boina hahsatna tampi tu ding u ahi, tin jong King Naresh in ana sei kit in. Ahinla Old Maris in King Naresh thusei ho chu angainom hih in, King Naresh koma chun ahin sei kit in, mihing te in ani ni in eiho umna chenna mun hi asunen uvin chule thina ding tampi abol uve. Amaho koma kona eiho kisel sel ding u ahipoi. Leiset chunga eiho iche uva amaho chunga direct a gal ibol ding u ahi, tin jong ana sei in ahi. Tun hiche film a dinga mi poimo khat chu imu kit uvin ahi. Ama hi ahile amin Luis Falco akiti in, Queen Atlanna advisor a ana pangpa chu ahi. Hiti chun Luis Falco chu amani koma ahung in, King Naresh koma chun ahin sei in, leng om in, kithukhom a chule gal bol ding tina hi noppi in tin ahung sei in ahile, King Naresh in jong ahin sei kit in, lei chunga cheng ho achung uva gal bol a gal jo ding nati a ahile, tui noiya um lenggam sagi ho kipunkhom a gal manchah hoisel a sem a gal bol ding ahin, ahinla lenggam sagi ho hi avel a punkhom ding hi katahsan pon, ama ama chamlhat tah in akilhat gam tauvin. Ahin hiche kingdom sagi ho lah a hi kingdom li beh chu akipunkhom a chejou teng le nangin Ocean Master nahi nomna chu namu ding, chejou phat le leiset chunga attack bol ding ti chu plan nagon jong ken jong kahe, tin King Naresh in ahin sei in, Old Maris in ahin sei in, Atlantean twimi gam a dinga leng chapate lah a dinga hi Ocean Master title chu kei tailou koimacha dang amu ding leng chapa dang aumpoi, tin ahin sei in. Hiche na a chun King Naresh in ahung nui in ahin sei in, ken kajah dan in vang Atlantean leng chapate hi nang bou nahipoi, napenkhompi lou na u khat jong leiset gam a um e ti hi ken kahe in, ahinla nangin Atlantean gam a na um a leng napoh vang a hi Ocean Master title hi namu jing theilou ahi. Ama dinga jong, na upa dinga jong right lentah aume. Ama um lai sung sea chu nangin Ocean Master title namu ding hi kinem hih in, tin King Naresh in ahin sei in. Hiche na chun Old Maris in ahin sei in, ama chu asuhsah umlou chule melhetlou chapa ahi. Tuni chan geiya jong hi Atlantean gam a jong hung kha nailou. Ama chu ipi ti Ocean Master title chang dinga nakineppi ham, tin ahin sei in. Hitia kihoulim lai pettah in leiset a cheng mihing hon submarine a pat in bomb ahin kap khum uvin, attack ahin bol uvin ahi. Hiche na a chun Atlantean galmi tampi jong kisukha uvin, Old Maris in a seahorse chu akimat in, aman akichoi trident a chun submarine chu ana sukeh in ahi. Hitia thilsoh ahung um phat in King Naresh in jong leiset a cheng mihing hon attack ahin bol tauve tin agel tan ahi. Injou langa Old Maris in kithopi dinga aseina a chun anom lou ahin, ahinla hitia thil hung soh phat na hi King Naresh in jong leiset a cheng mihing ho chunga phulah lou hithei lou ahi tin agel in, chule gal a dingin akigong tan ahi. Langkhat langa Aquaman le apa Tom hi restaurant a konin ahung potdoh lhon in, apa hi akham val jeh in Aquaman in ana kailut tho in ahi. Hitia amani che ding got lhon laitah in, twi noiya pat a numei khat ahung potdoh in, amanu min hi Mera akiti in ahi. Amanu hi King Naresh chanu ahi. Old Maris le apa King Naresh in amani kithu lhon a lei chunga cheng mihing ho chunga gal bol in ti hi Mera in anop lou jeh a chu hiche thu seipeh a hi hunga ahi. Mera in Aquaman koma ahin sei in, nang jaona a Atlantean a iche lou le ahithei tapoi, ajeh chu napenkhompi lou nanaopa Old Maris in lei chunga cheng mihing ho chunga gal bol ding tin kapa toh akihou lhon tai. Ihamtia nang nahung lou ahile, lei chunga cheng mihing tampi jong thi ding ahin, chule twi noiya um mihing tampi jong thi ding ahi. Hiche jeh a chu hiche gal hi umsah lou teitei ding ahi, tin ahung sei in. Hiche na chun Aquaman in isah lou tah in ahin sei in, ken nathusei ho chu ipi ti kakithopi jou ding ham, tin ahin sei in ahile, Mera in ahin sei in, nangho na umnau toh keiho kachenna mun u huhdohna dingin lampi khat aume, hiche chu ahile, nang Atlantic a nahunga leng panmun napan ahile, hiche gal hi nahuhdoh ding ahi, tin asei in. Chule nang hi Queen Atlanna dinga chapa masapen chu nahi, nang joh hi Atlantean leng panmun a napan ding ahi, tin asei in. Hiche na chun Aquaman in ahung nui in ahin sei in, kei hi leng kahipoi, Atlantean a kahunga kapenkhompi lou leng om in kei koma bailam tah a leng panmun eipeh ding ahipoi, chule kei jong asuh asa umlou chapa ahi tin eihin nodoh ding ahin, kei kana pen jeh a jong hi kanu jong thina chan a punishment ana pe u ahi tin Mera thusei chu ana nahsah ahin ache gon. Meran ahin seiyin, hilai muna kahung hi Velko in eihin sol ahi. Velko in nang chunga kinepna lentah anei in chule nang hi natahsan in ahi. Aman powerful tah Trident chu hoilai a um ham ti jong ahetan. Hiche Trident hi masanga King Atlan kitipa chun ana choi a ahi. Phat sotpi hi hiche Trident hi kihol a kimu lou ahitai. Ahinlah Velko in hiche Trident aumna ding mun don chu ahedoh tan. Hiche Trident hi nangin nachoi a ahile, twinoi a cheng leng jousen nang thusei angai ding u ahi, chule Atlantean gam a nang hi leng a napan ding ahi. Chule hiche Trident hi nangin nanei a ahile, napengkhompi lou Atlantean leng a pang All Maris chunga gal nabol a hijongle nangin najo ding ahi. Ajeh chu hiche Trident hi twinoi a um manchah jouse sanga ahatpen manchah chu ahitai. Tun hungin eini che hitin Atlantean a kile hite tin aseiyin. Hichea chun Aquaman in lunghang tah in ahin seiyin, kei kahinkho thusim chu kanu athi jou a kona kichai ahitai. Tuhin koimachan Atlantean a leng hiding thu kei koma hin sei hih in. Chule kei leiset chunga kaum laisea All Maris in attack ahin bol ngam lou ding ahi. Ihem tah aman ahin bol a ahile twinoi a um Atlantean miho jong khatcha kahing hoilou ding ahi tin aseiyin chule Mera chu dalhan apa toh ache lhon tan ahi. Abansena David kitipa hi imu uvin ahi, aman All Maris galmi ho hung hi ana ngah a ahi. Hiche pettah chun All Maris galmi ho chu ahung uvin chule Om jong ama holographic projector a ahung ponin, hichea chun David chu athilbol ho jeh in sum tampi jong ana peuvin ahi. Hiche laitah hi eihon ihethei uvin, injo langa King Nereus toh All Maris in akihon laitah a submarine hin kap chu David kitipa hi All Maris in sum apeh a chule abolsah ahi ti ihethei uvin ahi. Hiche chu ahile King Nereus in All Maris in aseina ahi. King Nereus in anopna teitei dinga chu David kitipa hi aman sum ana peh a thil ho hi ana bolsah ahi. Hichea chun David in lunghang tah in aseiyin, nangho miho khat in kapa eithapeh ahi tin aphongdoh in. Hichea chun All Maris in ama keiho sopeh ahipoi, keiho mi ahipoi tin aseiyin. Hichea chun David in sum neipeh u hi kadeipoi, ken kadei chu ahile Aquaman kitipa chu neipeuvin, ama chunga kapa atha jeh a phu kalah ding ahi tin ana seiyin. Hichea chun All Maris jong imacha seilouvin a holographic projector chu amangin chule agalmi ho jong thipchan in akile tauvin ahi. Abansena Aquaman toh apa jong hi lampi a ahung lhon laitah in Aquaman in twikhanglen lang gavet na ahile twipi hung kinong chu amun chule jahaj tampi chu ahin lhoh in twipi chun. Hitichun Aquaman in gari speed chu hatolin atolin ahile, ahivangin twipi kinong chu ahat val jeh in twipi kinong chun agari u chu achup khumin chule thingtum khat in Aquaman chu asep khan ahile, mun gamla tah in aleng mangin chule apa jong mun chumin achuin, hitia apa chu aman ahin hol lele in ahile amu jou hih in. Ajo jona in aman gamla tah a konin twi kikul lum khat amun, hichea chun agache ahile Mera in ama power a twi ho chu ana tina ahi. Aman hiche bol lona hi Aquaman pa ana huhdoh ahi. Hichea chun Aquaman in apa chu amu phat in agakaidoh in ahile Aquaman apa jong chu ana kisukha lheh jengin, hitichun ama apa hi ana thi dih chan in Mera in a power jangin Aquaman pa a kona twi ho chu ana kaidoh in ahile vangphat umtah in apa chu ahung thah hing kit in. Hichea chun Aquaman in apa hin hi amun akipah behseh in chule Mera chunga kipah thu jong ana phongin ahi. Hitia twipi kinong kichai jouvin amahon town sung lang chu avet uva ahile, town sunga thil jouse chu hiche twipi kinong chun ana suse gam tan ahi. Hichea chun Mera in ahin seiyin, hiche thilsoh hi twinoi a um Om kiti hiche lengpa chun abol ahi. Chule aman leiset chunga attack ahin bol ding a symbol avetsah masat ahi tin jong ana phongdoh in. Ajing jingkah TV news a tsunami lentah soh chun town sunga in tampi jong suse in chule twikhanglen panga thil nen jong adimset jeng tai. Tuni chan geiya mi hi leiset mihing ten twikhanglen sunga ilelut u thil nen ho hi khut khat changa hiche tsunami hin ahin pohdoh ahi. Avela hiche thil nen ho hi isuhtheng jou lou diu ahitai tin news channel a ahin sei uvin ahi. Hitia news channel sei ho lah a pasal khat hung imu uvin ahi. Ama hi Doctor Steven Shin kiti pa chu, scientist pa chu ahi. Aman aseina, hiche thilsoh hi tsunami ahipoi, Atlantean twimi gam a um mi hon abol ahi tin aseiyin. Hichea chun news reporter hon ama thusei chu ana nahsah pouvin chule atahsan pouvin, tutua cheng leiset mihing hon twinoi a mi aume chule Atlantean aume ti hi atahsan lou thil khat ahi. Chule amahon aseina, Atlantean mi aume nati ahile atekahna example napeh thei ding ham tin adong uvin ahile, Doctor Steven Shin in aseiyin, eiho lah a masanga kona ana um Aquaman kiti pa khu Atlantean mi ahi tin aseiyin. Abansena Aquaman le Mera jong hi molsang khat chunga ading lhonin, amani hi Atlantean a che dinga kigo lhon ahi. Hichea chun Aquaman in thu khat jong ana phongdoh in, aneo laiya Vulko in ama training ana peh thu ho aseiyin, chule Mera koma athusim chu aseiyin ahi. Amasapen a ama hi Vulko in twi sunga ana puilut ahi, chule twi sunga speed hattah in jong aleng thei in, twi sunga adeidan tah in jong aham thei in, twi pressure jong nomtah in aman akicontrol jouvin, chule twi noiya adap temperature jong control akibol jouvin ahi. Hiche keu chu hilouvin aman twipi thuhtah sunga jong aman vahsan in amu thei in ahi. Hiche hi Vulko in ana puilut masat nia Aquaman in ana het ahitai. Vulko in Aquaman hi twi noiya supersonic speed a len ding dan jong ana hil in ahi. Hitichun film hi present a ahung um kit in, Mera in asipsel chu ahin toldoh in, chule amani ahung hung lhon in ahile Atlantean kiti hiche kingdom chu ahung lhung lhon in, tuhin lei lentah khat jong imu uvin ahi. Hichena chun Aquaman in, laiya um mi jousen kijep thei a ipi dinga twi noiya lei um a ham, tin aseiyin ahile, Mera in ahin seiyin, hiche lei hi tuthah a um pan hipoi, phat masa laiya ana um ahitai. Chule Atlantean gam hi phat masa laiya chu leigol a ana um ahi. Mera in ahin seiyin, hiche leiya pat a hi Atlantean gam chu ilut ding ahi, tin aseiyin. Hichena chun Aquaman in ahin sei kit in, hiche leiya pat hilouva fencing kigen a pat a kilut le ipi ti ding ham, tin aseiyin. Hichena chun Mera in hiche fencing a kona ilut na hile guard hon, security guard hon eihin del diu ahi. Chule amaho a khut a konin kijamdoh jongle hydro cannon kiti hiche cannon a kona vang khu ijamdoh lou ding ahi. Mi tampi jong hichea pat a jamdoh ding nagotna koimacha hi ana jamdoh lou ahi, tin jong Mera in ana seiyin. Hichena chun Mera in permit anei jeh chun Atlantean City a chun nomtah in ahung lut lhon in ahi. Atlantean City kiti hi gam khangtou tah ana hi in, Aquaman in agel a chu hiti hin khangtou ponte tin ana gel ahin, ahinla aman amit tah a amu, akhantou dan le chule ahoi dan ho hi aman jong alungdong jengin ahi. Chule amani hi Atlantean City a konin thuhtah in twi noi langa ahung lhon in, hichena chun Mera in, lengcha ten hichan thuh twi noiya akilut ngai poi, ahinla ken keia secret mission khat aume, tin ahung lhon in, hitichun jahaz khat a ahung lut lhon in ahile, hiche jahaz sunga chu twi khat cha alut ahin, hiche hi Mera in apower a abol a ahi. Chule Atlantean chate hi twi noiya jong ahai thei uvin, chule tulgol a jong ahai thei uvin ahi, tin aseiyin. Hichena chun Vulko ana umin, Aquaman in Vulko koma chun kipah tah in aseiyin, tua hi kei Atlantean a kahung ahitai. Ipi jeh a Orm in lei chunga attack ahin bol ham, ajeh seiyin, tin Vulko koma adongin ahile, Vulko in ahin seiyin, lei chunga um mihing hon keiho chunga attack ahin bol masat ahi, tin aseiyin ahile, hiche chu Aquaman in atahsan pon, hiche chu hithei lou ding ahi. Aquaman in lei chunga cheng mihing hon nangho twi noiya Atlantean mi aume ti hi apum tahsan lou thil ahi, tin adonbut in, Vulko in aseina, King Orm le King Nereus in akihou lhon laitah a submarine khat hung lenglut na keiho chunga attack ahin bol u ahi, kei jong kamit tah in kamu e, tin aseiyin. Vulko in athusei ho hi injo langa thilsoh ho chu asei a ahi. Ahinla Orm in David kitipa chu sum apeh a abolsah ahi ti hi Vulko in jong ahet lou jeh a chu lei chunga cheng mihing hon attack ahin bol ahi tia asei a ahi. Vulko in Mera koma aseiyin, napa in Orm-Maris akithopi in, hiche jeh chun Orm-Maris a power kibe kit tai. Tuhin kingdom ni in akithopi kit na ahile, ama in Ocean Master title chu chang ding, chule Orm in Ocean Master chu achan ahile, ama jou ding koima umlou ding ahi, chule leiset chunga jong boina tampi ahin sem ding ahi, tin aseipeh in, Aquaman koma ahin seiyin, hiche hi nangin kham inge nati ahile, alengpa mun nachohpeh ngai ahi, tin aseiyin. Hichena chun Aquaman in, kei tuni bou Atlantean a kihunga iti kei lenga kapan thei ding ham, tin aseiyin. Hichena chun Vulko in ahin sei kit in, Atlan in ana choi powerful trident hi nangin nakichoi ahile, nang lenga napan thei jing ding ahi. Ajeh chu hiche trident hi twi noiya um gancha jouse control thei ahi, tin aseiyin. Chule King Orm jong nangin gal a najo ding, hiche trident hi nangin nakichoi ahile, leng hina dinga jong nang hi alhingsa nahitai, tin aseipeh in. Hichena chun Aquaman in, hiche trident chu thusim bou a kisei ahi, atah a umpoi, tin aseiyin. Hichena chun Vulko in ahin seiyin, hiche trident hi thusim bou a kisei ahipoi, ataina aume. Galmanchah semthem penpa chu Poseidon kiti hiche lengpa chun ana peh thi a kona ana kisem a ahi. Hiche hi Atlan a dinga ana kisem mong mong ahi. Atlan kitipa hi Atlantean a dinga leng masapen chu ama hi ahi. Hiche trident hi ama ding mong mong a ana kisem a ahi. Ihemtia ama trident hi akichoi choi chun twi noiya um gancha jouse control thei ahi, tin Vulko in ahin seiyin. Hichena chun Aquaman in ahin seiyin, henge aphatai, tua hi hoilaiya um ham hiche trident chu, ati ahile, Vulko in hiche trident chu umna henge nati ahile, avela hiche Atlantean thusim nahet ngai ahi, tin thusim hi abula konin ahung kipan kit in, tunia pat in phat masa laiyin King Atlan kitipa chun ama lamkai nei in lenggam sagi ho chu ana kipunkhom uvin chule nomtah in vai ana homin ahi. Vannoiya um leiset mi ho akhantou masang uvin amaho hi Atlantean gam hi ana khangtouvin, chule technology langa jong ana khangtou lheh jeng tan ahi. Amaho in aniseh a energy resource pohdohna dingin experiment tampi ana bol jing uvin ahi. Ahinla amahon athilbolna a hi alungkimna momo ana um ahin, hitichun niseh in challenge jat chom chom ana bol in ahile, nikhat energy resource thahbeh khat pohdoh ding tia abol laitah uvin ahung pohkeh in, chule Atlantean kiti hiche gam hi twi noiya alhumlut tan ahi. Amaho in niseh a experiment jat chom chom, energy resource jat chom chom pohdoh ding tia agon u hi amaho dinga jong manthahna ana soh in, chule amaho jong twi noiya cheng gancha ho bangin twi noiya ahai thei uvin, chule amaho hi twi noiya um gancha ho taimin jong ahing thei tauvin ahi. Hitichun twi noiya aum phat uvin amaho lenggam sagi ho jong hi ama ama deilam cheh in achom chom in akilhat gam tauvin, chule amaho lah a Trance kiti hiche gancha phalou soh jong aum uvin ahi. Hitia amaho mun chom chom a aum phat uvin Atlant kiti hiche lengpa hi alungthim anom hih in, hiche jeh chun ama jong achama lhat ding hi ahin kigel in, hitichun ama jong koima hetna lou ding le muna lou dingin nomtah a umna dingin ahung potdoh in, hiche nia pat a chu amatah chule achoi Trident chu hoilai a um ham ti hi koiman ahet lou a ahitai tin asei in. Hiche na chun Vulko in ahin sei in, lhani masang jep in keiho archaeology team in thil khat ahin mu uve tin ahin choidoh in ahin vetsah in. Hiche hi Atlantean khanglui tah ho thil ahi. Hiche thil lui a pat a hi Atlant in ana choi Trident chu hoilai a um ham ti holdohna thei ding chance aume tin Vulko in ahin sei in. Hiche na chun Aquaman in ahin sei in, hiche hi hon ding ahi, hoilai lah a chu Trident chu um am tia vet ding ahi tin asei in. Hiche na chun Mera in, hiche thil hi Atlantean a dinga thil lui ahi jeh in keihon kahong jou pouve tin ana sei in. Hiche na chun Vulko in ahin sei in, hiche thil lui a hi Marubhumi a um lengpa chungchang thu kijih e. Hiche jeh a chu hiche thil lui hi Marubhumi a um lengpa umna mun a chu jah ding ahi. Hiche thil lui hi hiche lai mun a chu akijah thei ahile Atlant umna jong chu kihe ding, chule ama umna a Trident jong chu um ding ahi tin Vulko in aphongdoh in. Hitia amaho kihou laitah u chun Om galmi hon attack ahin bol uvin, chule Mera le Vulko chu aning langa ana kiseldoh lhon in. Hiche na chun Om galmi hon Aquaman voh ding agot laitah un Mera in akithopi got un ahile Vulko in Mera chu ana man in, iham tia amahon akithopi uva ahile galmi hon amani hi amel het lhon ding, chule Om in amani jong hi jail a akoi ding ahi ti ahet lhon jeh a chu Vulko in ana kham ahi. Vulko in ahin sei in, tua ithil bol u hi guhthim a ibol u ahi, nangin nakithopi thei lou ding ahi tin Mera chu Vulko in ana kaidoh in, chule ana guhthim a aning a ana kisel lhon in ahi. Hiche na chun galmi hon asei in, nangin ipi jeh a guhthim a Atlantean a nahung ham, hiche jeh a nang kahung man u ahi tin asei in. Hiche na chun Aquaman in galmi ho chu khatcha jong kichatna ana nei hih in, galmi ahung jouse chu aman ana vo in ahi. Galmi ahung masa ho sanga hat jep mi thum hi ahung kit uvin, amaho in high tech manchah amang uvin ahi. Hiche jeh chun Aquaman chu nomtah in ana vo uvin, ama ana khetna Aquaman chu gamla tah in ana leng mang in, chule Vulko le Mera jong chu che nomlou sasa in ajam lhon tan ahi. Chule galmi pa chun Aquaman amaitah asuhpeh in ahile Aquaman chu athimil in ahi. Hitichun Aquaman ahung khahdoh in, galmi tamtah in Aquaman chu ana hen uvin ana man uvin ahi. Hiche na chun Om Maris in noise tah in ahin sei in, nang lai mun a nahung ham tin asei in. Hiche na chun Aquaman alung ahang in, Om Maris koma chun ahung lenglut in, Aquaman in ahin sei in, nahatna hile neimat nahi lhadoh in tin asei in. Hiche na chun Aquaman in neilhadoh phat le naneh ding ahi tin asei in. Hiche na chun anaopa Om in ahin sei in, kanu in anapeh Trident a hi kei that dinga nahung ham tin ahin sei in. Hiche na chun Aquaman in, nang that dinga kahung ahipoi, chule nang lengpan mun jong hi ken kadeipoi. Kei hilai muna kahung lona ji chu ahile, nangin leiset chunga gal bol ding ti chu ngai in tia sei ding maimai a kahung ahi tin asei in. Hiche na chun Om in ahin sei in, phat sotpi leiset mihing ten twi noiya um gancha ho le chule twi ho asuhnen u hi nangin nakham jou am tin asei in. Hitia phat seh le nidan sea eisuboi jing u chule keiho dinga manthahna ding sem jing mihing ho huhdohna dinga nang lai muna nahung ham tin Om Maris in ahin sei in. Aquaman in jong ahin sei in, hiche gal hi umsahna lou ding pou ahi a le nasei jouse kanop ding ahi. Nang toh kinah a kithatto ding nati jongle kanop ding ahitai tin ahin sei in. Om Maris in plan agong in Aquaman toh kinahna teitei dingin, hitichun aman plan agon jong chu alolhing in, Aquaman jong aman kinahna ding atina a accept in chule amani hi kinah ding ahitai. Hitia Om Maris in abol lona ji chu ahile, ama hi twi noiya dinga gal manchah manthem pen le chule twi noiya dinga training chaisa ahi jeh a chu, ama hin Aquaman hi kijou inte ti ahet jeh a chu, hitia plan agon ahi. Aquaman jong leiset chunga hat lheh jongle twi noiya hi Om Maris in aman ajo ding ahi ti ahet jeh a chu plan ana gon ahi. Omaris in Aquaman koma ahin seiyin, tua ikidel lhon ding fight ahi, nangin najo ahile leiset chunga attack kabol ding hi abona kangah ding ahi, ihamtah ken kajo ahile nang hi nathi ding ahi, tin aseiyin. Hichea chun Aquaman jong isah lou tah in anomin, henge, ken kakigo tai, kanom e, tin aseiyin. Hichea chun Omaris in kidelna dingin kigong uvin, tin mi jouse akigot chaisah tauvin ahi. Vulko guhthima Aquaman koma ahungin chule alunghangin aseiyin, nang nangol jeh a King Orm lungthima nalhah ahitai. Nang leiset chunga hat lheh le jong chun twi noiya hi ama najo lou ding ahi. King Orm in nang hi nomtah najo ding ahi, tin aseiyin. Hichea chun Aquaman in ahin sei kit in, Omaris jo ding hi thil hahsa imacha ahipoi, tin ahin seiyin. Ahinlah Vulko in ahin sei kit in, nangin Orm najo ding hi tahsan aumpoi, ama hi twi noiya dinga trident choi ahilouleh twi noiya dinga training jouse chaisa themsa ahitai, tin ahin seipeh in. Hichea chun Aquaman in jong ahin seiyin, kei jong nangin hoisel a kaneo a pat a training neihin pe chaisa ahitai, tin ahin seiyin. Hichea chun Vulko in, aphai, training kapeh ho nahet nalai em, tin ahin seiyin. Chule Vulko in apatepna in trident chu ahin khoin, hitichun scene chu ahung kikhelin, Aquaman chapan lai ahung kimu kit in, Vulko in Aquaman hi aneo a pat a trident man ding dan hoisel a ana hilh ahi. Amani in akhut hon a trident khat cheh ana kichoi lhonin, chule ana kidel lhonin. Hichea chun Vulko in achoi trident chu ana paiyin, chule amasang tah in seal khat ana semin ahi. Hichea chun Aquaman in ahin dongin, nangin ipi ti hiche hi nabol ham, tin ahin seiyin. Hichea chun Vulko in ahin sei kit in, nangin nachoi trident chu hoisel a man ding dan hemasa in, chule hiche jou phat teng nache kahil ding ahi, tin ahin seiyin. Hichea chun Aquaman in Vulko in trident apai a asem seal chu agajem in ahile, Aquaman chu gamla tah in ahung lengdoh in. Achun Aquaman in ahin seiyin, hiche hi jou thu ahi. Hiche trident choi sanga hi chemjam lentah khat kichoi phajo lou ham, tin ahin seiyin. Hichea chun Vulko in ahin sei kit in, hiche trident hi nanun ana choi a ahi. Chule hiche trident hi naman them lou ahile, Atlantean a dinga leng nahi thei lou ding ahi, tin jong ana seipeh in. Hichea chun Aquaman in ahin sei kit in, ipi dinga kanu in tuni chan geiya khatvei cha hung kimupi kha lou ham, tin ahin seiyin. Hichea chun Vulko in ahin seiyin, nangin trident hi naman them a, chule leng hina dinga nalolhin phat le chun nanu hung ding ahi, tin ana seipeh in. Hichea chun Aquaman ahung lunghangin ahin seiyin, nangin masanga kona kei koma nasei hi jou thu nge nasei a ahi. Ken nang koma kanu thu kahin doh seh le, training dang khat jona tei ding ti nahin sei jin, chule hiche training chu kajo kit phat jongle kanu kahin doh kit phat le nangin training chom beh khat jona ding ti nahin sei kit in. Ahinlah nangin tuni chan geiya nahin sei hi jou thu nge ahi, tin Aquaman in ahin seiyin, chule ahung lunghangin Aquaman in olkhat in ahin seiyin, kanu in kei hi eilungset lou ham, tin ana seiyin. Hichea chun Vulko in ahin seiyin, nanu Atlanna in vannoiya um thil jouse sanga achapa Arthur nang hi nalungset pen ahi, tin jong ana seipeh in. Chule nanu Atlanna in nang toh napa nalungset lhon jeh a chu nana dalhah lhon a Atlantis kiti hiche gam a chu hung kile kit na ahi. Ahinlah ama hung kile a chu masanga pat a King Orvex toh amani hi kicheng dinga ana umsa ahi jeh in chun nanu in upai neilou jeh in King Orvex toh ana kicheng kit lhon ahi. Chule Orm kiti nanaopa khu anei lhon ahi. Chule khonung sangpeh in King Orvex in nanu toh napa ana kingai lhon a, chule nang nana pen hi ahin hedoh in, chule alunghangin nanu chu Trance kiti hiche gancha phalou ho koma chun thina ding chan geiyin ana katdoh in ahi. Hitichun nanu chu ana that uvin ahi. Anu thi thu ahin sei a chun Aquaman chu ana lunghang lheh jengin ahi. Hitichun present time a ahung um kit in, chule Aquaman in Vulko koma ahin sei, hiche phat laiya nangin nei hil ho, chule kana lunghan ho khatcha jong kahai naipoi, tin ahin seiyin. Abansena King Orm in Mera koma bracelet khat ana pen, chule ahin seiyin, hiche bracelet hi kanun kei eina pe ahin, ahinlah ken nang tunia kapeh son ahitai, tin ana seiyin. Mera toh Orm jong hi kicheng dinga a inkoten ana kiphatsah u ahitai. Ahinlah Orm in Mera hi ana tahsan hih in, Aquaman toh ama hi ana gingmo thim in, hiche jeh chun aman bracelet apeh hi tracker khat joh ahi. Ajeh chu Aquaman toh amani hi hoilai um ham ti ahet theina dinga chu ana pe ahi. Ahinlah Mera in ahin seiyin, nanu Atlanna in ana dei chu ahile, mi jouse toh kichamdel a um a, chule kilungset ding hi ana dei pen ahi. Ipi jeh a nangin hiche gal hi ahilouleh mi toh kinah ding hi nathanom ham? Chule nang na upa tah toh kinah ding tia plan nagon jong hi thilpha ahipoi, tin jong ana seiyin, chule Mera chu ana lunghangin ahi. Hitichun King Orm toh Aquaman jong kinah dingin aum lhonin, amani kinah ding mun jouse hi twi meikong ahi. Hitichun amani in akhut lhon a trident khat cheh ana kichoi lhonin, chule ana kinah pan lhonin ahi. Aquaman in King Orm chu ana vo in, ahinlah King Orm hi twi noiya dinga training chaisa, chule trident mandan themsa ahi jeh chun King Orm joh in Aquaman chu ahin vo in chule King Orm in Aquaman Trident chu ahin jep in, avevel a ahin jep in ahile ajo jona in King Orm in Aquaman Trident chu ahin jep bang in, hichena chun Aquaman in nopmo ana sah lheh jing in ajeh chu aman achoi Trident hi anu in ana man Trident chu ahi. Hitia Aquaman aum phat sung chun King Orm in Aquaman chu that ding ti ahin gon in ahile Mera in a power ahin mang in King Orm chu ahin lhohdoh in ahi. Hiti chun Mera in ship khat ahin tollut in chule Aquaman chu ana tousah in hiche lai mun a kon amani ana jam lhon in ahi. Hiche pettah chun King Orm guard tampi in jong amani ship chu anung ahin del in Aquaman chunga Mera ana lunghang lheh jing in chule Mera in ahin sei in, eiho plan chu ahile Atlantean in ana choi hiche Trident chu holdoh masat na chi jou teng le King Orm chunga gal bol jongle chun nangin najo ding ahi. Ahinlah nangin eiho sei plan ahilou jeh a chu nangin najo lou ahi, tin Mera in ana seipeh in. Ahinlah amani nunga jong Orm galmi tampi in ahin del jing nalai uvin. Hichena chun Mera in jong amaho galmi a kona jamdoh tei ding tin agong in, Mera in ajo jona in plan khat ahin gel in chule idea khat ahin nei in, Atlantean fencing a um hydro cannon kiti hiche fire machine koma chun Mera in ahin tollut in chule ama themtah in hiche hydro cannon a kon in ahingdoh in, ahinlah anunga ahin del Orm galmi tampi chu hiche hydro cannon chun ana kapse in ahi. Ahinlah King Orm amatah in jong Mera toh Aquaman chu ahin del in, ama ship in Mera toh Aquaman touna ship chu ahin kap in ahile, ahung pohkeh in Mera toh Aquaman chu twi mei lah ana kitang lha lhon in ahi. Amani khi masang lhon in Mera toh Aquaman chu ana kichom lhon in chule a ship chu twi mei lah chun ana khilut in ahi. Hitia abol lhon jeh chu ahile Mera in King Orm in amani hi twi mei lah kitang lhon a thi tai tia gel hen tia chun abol ahi. Ahinlah hiche pettah chun Aquaman in a power ahin jang in, twi noiya um gancha ho toh kihoumatna website chu alhadoh kit in, hiti chun amani Blue Whale sunga ana kisel lhon ahi. Ahinlah langkhat langa King Orm in amani hi twi mei lah khil lhon a thi tai tia ana gel ahi. Aquaman in Blue Whale control thei dan hi Mera ana lungdong lheh jing in, chule Mera Blue Whale sunga um a hin ana kidah lheh jing in ahi. Hichena chun Aquaman in ahin sei kit in, abana plan hi ipi bol ding ham tin ahin sei in, hichena chun Mera in, tua hi Sahara Desert muna Marubhumi lengpa umna mun chu iholdoh a iche ngai ahi tin ahin sei in. Hichena chun Mera toh Aquaman jong twi lah a kon in ahung doh lhon in, Sahara muna che dingin amani plane khat a ahung tou lhon in ahi. Chule langkhat langa King Orm in Mera in akibu bracelet tekah a kon in Aquaman toh Mera hi achena lhon ana hedoh in, chule amani hi ahing nalai e ti jong ana hedoh in ahi. Tua amani jong hi Sahara Desert muna Marubhumi lengpa umna muna chu che ahi ti jong King Orm in ana hedoh in ahi. Chule Mera toh Aquaman chu gathat uvin tin Captain pa koma King Orm in order ana pe in ahi. Hiche order apeh chu King Nereus in ahin sei in, kachanu chu hin man uvin lang apa kei khut a nei ngansi uvin tin ahin sei in. Ahinlah King Orm ahung lunghang in ahin sei in, nachanu tah in jong eina jou lhep mo ahi, chule ama Aquaman toh nakithul lhon a plan nagon lhon ahi, ama hi thina ding chan a punishment pe thei ahi tin ahin sei in. Ahinlah King Nereus ahung lunghang in ahin sei in, ama kachanu ahi, kachanu atahsa chung nahin tohkhah uva ahile phalou ding ahi. Chule kachanu hiamkhat tia vangsetna hin tohkhah ahi jongle nang kakithopi ding jong hi kakithopi lou ding ahitai tin ahin sei in. Hitia King Nereus in gal bolna dinga jong hi kakithopi lou ding tai tia ahin sei a chun King Orm in upai anei hih in, chule aman a order peh chu akhel in, Aquaman chu hin that uvin lang, Mera vang chu ahing in hin pui uvin tin ahin sei in ahi. Hiti chun langkhat langa Mera toh Aquaman ahung kimu kit in, hiti chun amani plane chunga tou pum in Mera in device khat ahin ladoh in, chule check ana bol in. Chule hiche device a pat chun Marubhumi a ana um lengpa umna mun chu tua amaho alennau noi chan a um e ti ahin hedoh phat in, Mera jong khongai sot louvin hiche lai muna kon chun parachute jao lou hel ana kichom lha in ahi. Hiti chun Aquaman jong ama nungin ahin kichom lha paipai kit in. Hitia amani parachute jao lou hel a kichop lha lhon chu pilot pa vang chun alungdong lheh jeng in ahi. Mera toh Aquaman hi Atlantean mi ahi lhon jeh a chu tol chunga ahung chuh lhon a jong imacha ti lhon lou ahi. Abansina Indian Ocean pang khat ahung kimu in, chule hiche lai muna hi David kiti pa chun King Orm galmi ho ahung anga ahi. Hiti chun King Orm galmi ho jong ahung lhung in ana kimuto uvin. King Orm amatah jong holographic projector a ahung pon in, chule David toh ana kihou lhon in ahi. Hichena chun King Orm in ahin sei in, rule themkhat aum jin, kei in Mera toh Aquaman hi kathat thei poi, ahinlah nangin natha thei ding ahi, chule napa thana phu jong nalah thei ahi. Hiche na dinga chu ken Atlantean muna um galmanchah hattah nanga dinga kahin pohpeh nahi, tin ahin sei in. Hichena chun David in galmanchah ho chu aven chule test abol in. Hichena chun David in ahetan, hiche galmanchah hi powerful tah ahi ti ahe in, chule ana kipah lheh jeng in ahi. Hiti chun David in King Orm in ahin peh galmanchah ho chu ahin kichoi in, chule aman akithah sem kit in. Aman ama deidan tah in high tech form khat jong ana kisem in, chule King Orm in ahin peh manchah ho hi aman avom ana kinu kit in ahi. Chule David in amit a kona kap thei ding in jong ana kisem in, hiti chun aman high tech manchah asem ho hi super villain min khat jong ana pen, hiche min chu ahile Black Manta kiti, hiche min chu akisah in ahi. David in amanchah kisem ho hi akisonpi lheh jing in, chule Aquaman chunga phu lah jou ding agel le ana kipah lheh jing in ahi. Langkhat langa Mera toh Aquaman jong hiti chun marubhumi a um lengpa umna lampi chu ahin hol lhon in, chule ahin mu lhon in, amani hiche leiko a kichom lut lhon in ahile, amani ko tampi ahin jot pa lhon in, chule ajo jo in marubhumi lengpa umna mun chu ahung lhung lhon in, hiti chun Aquaman toh Mera in Atlantean in ana choi Trident kisemna hiche songpeh chu ana mu in, hiche a chu amani jong ahedoh lhon in, masanga kona ana kisei Atlantean in ana choi Trident chu aume ti hi amanin hiche songpeh amu a konin atahsan lhon tan ahi. Hiti chun amani marubhumi lengpa umna mun chu ahung lut lhon in, chule amanin machine lentah khat jong amu lhon in ahi. Chule hiche machine honna dinga hi injo langa Vulko in ahin peh hiche lai machine hi hon manchah ding ahi ti ageldoh lhon in, chule amanin hiche machine chu atuh lut lhon in, ahinlah hiche machine a konin jong kihong thei dih kit ahin. Hiche na chun Mera in lunggel khat ahin nei in, Aquaman tahsa chunga um tuivat khat aladoh in a power a, hiti chun hiche machine chunga chu achuhsah in ahile, hiche machine sunga chu blue color in ahung vah in, chule hiche machine lentah chu ahung kihong in, chule hiche machine a pat in King Atlan holographic projector ahung pot in, chule King Atlan in ahin sei in, Atlantean kiti hiche kingdom a power jouse hi ken kachoi Trident a hi um ahi. Ahinlah hiche Trident hi koi tabang mi phalou ho khut a lhun ahile vang chu ima jouse hi mangthai ding ahi. Ahinlah leng hi dinga lhingset mipha ama khut a lhun ahile vang chu masanga pat a ana kikhensa lenggam sagi hi aman aboncha hi achenkhom sah jou ding ahi. Chule nang le nang lenga dinga kalhing e ti hi navetsah ngai ahi tin ahin sei jouvin, aman thucheh in thil thum ahin sei in, hiche ahin sei chu leiset chunga dinga akichaina pen mun chu hoilai ham holdoh in, twikhanglen kiselna mun a chu um ahi. Thak thak tia kithing hiche glass bottle a kona chu ven namu chet ding ahi. Hiche jong chu lengpa ama khut a pat a, tin hiti chun asei jouvin holographic projector chu amangin, hiche jou chun Mera in hiche machine lentah honna chabi device chu ana sukeh in, hiche na chun Aquaman ahung lunghang in, ipi jeh a nangin hiche device chu nasukeh ham tin ahin sei in, hiche na chun Mera in hiche device hi um ahile King Orm in jong Atlantean in ana choi Trident umna mun chu ahet ding ahi, hiche jeh a chu ahetna lou dinga kasukeh ahi tin ana sei in, hiche na chun Aquaman ahin sei kit in, ahinlah aman ahin sei ho thucheh thum ho chu ipi ti ding ham tin ahin sei in, hiche na chun Mera in hiche ho chu ken kalhuh a kaching tai tin asei in ahi. Hitia amani kihou lhon lai tah in leinoi a thil khat ahung kihong doh in, hiche ahung kihong dohna amu lhon chu ahile glass bottle khat amu lhon in, chule hiche glass bottle chu ahong in Aquaman in aven ahile map khat amu in, chule hiche map chu Italy mun a um Sicily City kiti hiche lai mun chu ahi. Hiche lai mun hi leiset a dinga kichaina pen ahi ti avetsah in ahi. Hiti chun Aquaman toh Mera jong hiche lai mun chu ahung lhung lhon in, Mera hiche lai mun ahung lhun chun akipah lheh jeng in ahi. Ajeh chu masanga kona aman amu kha lou thil thah thah amu jeh a chu ana kipah ahi. Hiti chun amani ahung lhung lhon in, chule statue ho tampi umna mun a ahung lhung lhon in, hitia Aquaman in hiche bottle sung chu aven ahile, hiche Trident umna map thupi pen chu amudoh in, hiti chun Mera in hiche map chu ave kit in ahile, amani hi ana lungdong lheh jeng in ahi. Hiche a thupi pen chu hoilai mun a kona vetna hiche Trident chu um ham tia holdoh ding ahi tin Aquaman in ahin sei in, chule Mera koma ahin dong kit in, injo langa Atlantean in asei last line chu ipi asei ham hin thah sei in tin asei in, hiche na chun Mera in ahin sei in, thak thak tia kithing hiche glass bottle a kona ven namu chet ding ahi. Hiche jong chu lengpa ama khut a pat a tia ahin sei a chun, hiche na chun Aquaman in ahin sei in, hiche statue ho lah hi leng khat jao ding ahi tin ahin sei in, chule aman ahin ve le len ahile, phat masa laiya Rome lengpa statue chu ahin mu in, chule ama hiche bottle chu hiche statue khut a koi in, chule aman aven ahile, amahon Trident umna island chu amudoh lhon tan ahi. Hiche na chun Aquaman toh Mera jong ana kipah lheh jing lhon in, hitia amani um lhon lai tah in Black Manta kiti pa chun ahin attack in, ama hi David kiti pa chu ahi, aman costume thah kisem pen hi Black Manta tia kisah ahi. Hiti chun ama razor a kon in Aquaman chu ahin kap in ahile, Aquaman kisukha thei lou pa chu ahung kisukha in, ajeh chu aman amanchah ho hi powerful tah Atlantean a kimu hiche power ho ahi jeh a chu Aquaman jong kisukha thei ahi. Hiti chun Mera jong Orm galmi hon mat ding tin ana vel kol uvin, ahinlah Mera in Orm galmi ho chu ana kinahpi in, Aquaman in ahin dong in Black Manta koma, nang hi koi nahi ham tin ahin sei in, hiche na chun Black Manta in, masanga ina kinah kha lhon ahitai, Russian te submarine loot kabol pet na nangin nahunga kapan neihin thapeh ahi tin asei in, hiti chun Black Manta in Aquaman chu havoh in avon ahi. Black Manta in akivonna costume thah ahat val jeh in Aquaman in alona jeh in ahe hih in ahi. Langkhat langa Mera jong Orm galmi hon mat ding ti agong uvin, hiti chun Mera chu ana dal lele jeng uvin ahi. Mera jong ama hinna dingin in khat a pat in khat achom lele jingin, Aquaman jong Black Manta ajo lal val jeh chun ana kisel in, ahinla ama ana kiselna muna konin Black Manta in ahin kap kit in ahile, Aquaman in akiselna muna um bel lentah khat chun hung lenglha tha in, hiche bel chun chapang numei khat ajep kha kigon, hiche na chun Aquaman ahung chomlut in, hiche bel lentah chun atatdoh in ahi, chule akom avela um midang ho chu Aquaman in ahuhdoh in, hiche pettah chun Black Manta in Aquaman chunga attack ahin bol kit in, langkhat langa um galmi khat in Mera chu ana man in, chule tha ding tin agongin alol a ana meh in, hiche na chun Mera in hiche um galmi sut nunga um twi pai chu ana botdoh in, twi tamtah ahung kikapdoh in, hiche Atlantean galmi ho hi twi lah a hi umlou ahile hai jou lou ahi, hiche jeh a chu ama hinna dingin toilet kumutna um twi sunga chun ana hai in ahi. Hiche scene hi film ve ho eiho dinga jong nuijat umtah scene khat chu ahi. Hitia um pettah u chun um galmi tampi jong ahung lhung kit in, hiche na a chun Mera in aman trick khat ahin jangin, anunga um wine bottle, ju bottle ho hi ahin sukeh in, chule hiche ju twi ho chun um galmi hung ho chu ana sun in, chule ana that in ahi. Langkhat langa Black Manta toh Aquaman jong hiti chun ana kinal lhon in, Black Manta lengtou ding ti agotna hi ama costume a boina neokhat um jeh in alengtou thei hih in. Hiche pettah chun Aquaman in chain a kikhet songtum lentah khat chu ahin le in ahile, Black Manta in amit a kona laser ahin kapdoh toh kitoh chet in, hiche songtum chun ama mai chu ana jep in ahile, mun gamla tah in ana chu in, chule twikhanglen a chun ana lenglha in ahi. Mera jong Aquaman koma ahung vahlut in, hiche na chun Aquaman chu ana kiha sukha lheh jengin ahi. Aquaman in Mera koma ahin seiyin, King Orm in nang umna mun ahetna thei dingin tracker khat ajang e ti ahin seiyin, hiche na chun Mera in injou langa King Orm in ahin peh bracelet hi tracker ahi ti aman jong ahetdoh phat in, hiche lai mun a chun ana sukeh in ahi. Aban scene a Aquaman ahung khahdoh in, kong chung khat a ana um in, tua amani twikhanglen lampi achena lhon hi Trance kiti hiche gancha phalou ho umna, hiche muna hi nang nana peng nanu Queen Atlanna jong chu thina dinga Trance kiti hiche gancha phalou ho koma chu ana katdoh u ahi ti thu hi Mera in Aquaman koma ana seiyin, chule langkhat langa King Orm ahung kimu kit in, hiche na chun King Orm in Vulko kiti pa chu akou in, chule ana kihoulimpi in, Aquaman aneo a pat a training hinpi, chule hiche thilsoh ho hi Aquaman toh kitho lhon a abol ahi ti King Orm in ahin hetdoh phat in, Vulko hi mat dingin ahin seiyin, chule Vulko nakoina ding u jail chu thilsoh jouse kimuna mun ti chu thil kibol jouse hi Vulko in jong amuna thei ding, hiche tobang jail a chu koiuvin tia asei a ahi. Hiti chun King Orm in ama advisor a pang Vulko jong hi hiti chun jail a akoi tan ahi. Hiti chun langkhat langa Mera toh Aquaman jong hi Trance kiti hiche gancha phalou ho umna mun a chu ahung lhung in, hiche lai mun hi Trance Kingdom tin jong akihen. Hiche pettah chun Trance kiti hiche gancha phalou khat chun Mera chunga attack ahin bol in, hiche na chun Aquaman in Mera chu ana huh in, hiti chun Aquaman toh Mera in hiche Trance ho toh chun ana kinal lhon in, ahinlah hiche lai mun a um Trance ho hi atam val jeh un Mera toh Aquaman in upai anei lhon hih in, hiche na chun Aquaman in idea khat ahin nei in, kong sunga um glue stick chu Aquaman in agala in, chule aman hiche glue stick chu ahin vah in, hiche vah chun Trance kiti hiche gancha phalou ho chu asal in ahile, hiche Trance kiti ho chu ana kicha uvin ahi. Aquaman in hiche Trance kiti hiche gancha phalou ho hi twipi nuithuh tah um jeh uva chu amaho in vah hi akichat ding ahi ti het phat na chu hiche idea hi abol a ahi. Chule Aquaman toh Mera in glue stick tampi kichoi lhon in, twikhanglen sunga chun ahung kichom lut lhon in, ahinlah amani nunga Trance kiti hiche gancha chun ahin dan lai uvin, ahin tua amani hin dal Trance kiti gancha ho hi atam dan u hi sim jou jong ahi tapouvin ahi. Ahinlah amani hiche glue stick jeh in hiche Trance ho chun anai ngam deh pouvin ahi. Hitia amani twipi noi langa chun vah khat jong amu lhon in, hiti chun amani hiche vah a chun ahung lut lhon in, ahinlah Trance kiti gancha ho hi hiche vah chu ana kicha uvin ana lut ngam hih uvin ahi. Hitia amani hiche vah chu ahung lhung lhon in ahile, ahinlah hiche lai mun a um vah hi wormhole type a um chule twi kipai in ahin, hiche twi kipai chun amani chu apailut lhon in, chule twikhanglen mun chom beh beh ana paidoh lhon in, hiche na chun Mera chu ngapi lentah khat in Mera chu ahin negu in, hiche pettah chun Mera hin negu ngapi lentah khat chu thil khat in attack ahin bol in, chule Mera chu hiche lai mun a kon in ahin puidoh in, chule amoto ahung lhun nau hi King Atlan in ana seina twikhanglen kiselna mun ti chu hiche lai mun hi ahi. Hiti chun Aquaman in jong Mera chu ahin hol in, hitia Mera hin huhdoh gancha hi ivet le kidang tah khat chu ana hi in ahi. Mera amatah jong ana lungdong lheh jeng in ahi. Hiche pettah chun Aquaman jong Mera huh dingin ahung lhailut in, chule hiche lai a ana um Mera ana huhdoh gancha kidang um tah hi aman amaitom ahin lahdoh in, Arthur nu Queen Atlanna kiti hiche nu chu ana hi in ahi. Film ve hon eihon jong ihedoh thei uvin, Queen Atlanna kiti nu hi, hiche gancha phalou Trance kiti hiche ho khutna jong ana hingdoh a chule twikhanglen kiselna mun a hetnom a ahi ti jong ihedoh thei uvin ahi. Queen Atlanna in achapa Arthur amu a chun ana kipah lheh jingin chule lungset tah in ana koi in ahi. Hiche jou chun Queen Atlanna in achapa Arthur toh Mera chu ama umna ji mun a ahin puiyin, hichena chun achapa Arthur in ahin seiyin anu Queen Atlanna koma, kapa in phatseh le nidan seh in hiche twikhanglen panga chun kanu nang hi nahung ngah jingin ahi. Ahinlah kanu nangin tunia pat kum 20 lam hi ipi jeh a khatvei cha jong nahung khah lou ham tin ana dongin, anu Atlanna in kap pumin achapa Arthur koma ahin seiyin, injou langa nangni nahung lutna hon wormhole a chu lut vang chu kilut thei ding ahi. Ahinlah hiche lai muna kona chu kipotdoh thei lou ding ahi. Hiche lai muna kona potdoh inge nati ahile, King Atlan in nachoi hiche trident chu ichoi ahile vang chu kipot thei ding ahi tin ana seiyin. Chule hiche trident chu hiche laiya waterfall noiya khu um ahi tin jong aseiyin. Ahinlah hiche trident ngah le chingtup a pang hi vannoi a dinga monster len pen chule hat pen Karathan kiti hiche monster chun angah ahi tin aseiyin. Hichena chun Mera in ahin donbut in, eiho thum ikithu uva hiche Karathan chu ijo uva chule hichea kona chu trident chu lah teitei ding ahi tin ana seiyin. Hichena chun Atlanna in ahin seiyin, hiche trident hi moh mimin alahdoh thei lou ding ahi. Ahinlah lenga dinga lhingset mipha khat chun baichik hena hiche trident chu lahdoh thei kit ding ahi tin jong ana seiyin. Hichena chun Arthur in ahin seiyin anu koma, hiche Atlan in nachoi trident chu ken galah ding ahi tin kihahsel in chule trident la dingin ama waterfall sunga chu alut tan ahi. Hitia Aquaman hung lutna chun phat sot tah ahin hol trident chu amu tan ahi. Ahinlah hiche trident hi King Atlan kiti hiche athi jouva ama agu achangin hiche trident achoi a ana toupi pet hi imu uvin ahi. Hitichun Aquaman in hiche trident chu la dingin ahung lut in ahile, Karathan kiti hiche monster lentah jong chun Aquaman attack dingin ahung lut in, hiche laiya kimu Karathan monster lentah hi amei lang kah bou doh a ahi, atahsa pumpi hi kimu naipon. Hitichun Aquaman chu hiche Karathan chun attack abol in, Karathan in Aquaman chu tha ding ahin gon, hiche pettah chun Aquaman khongai sot lou hel in, aman aneo a pat a ahin bol jing twi noiya um gancha ho toh kihoumatna website chu ahin lhadoh kit in. Hitia Aquaman in twi noiya um gancha ho toh kihou thei dan hi, hiche Karathan kiti monster lentah jong chu ana lungdong lheh jingin, chule Karathan in ahin seiyin, King Atlan toh jong kana kihou thei lhon in ahi, ahinlah ama athi jou a pat a tuni chan geiya kakihoupi thei hi nang bou nahi, nang hi koi nahi ham tin ahin dongin. Aquaman in ahin seiyin, kei hi imacha kahipoi, leiset mihing ho lungsetna chule khoto them kahi, amaho vangsetna le chule hamsetna a kona huhdoh dinga hichelai muna kahung ahi tin ana seiyin. Hichena chun Karathan in ahin donbut in, tuni chan geiya hiche King Atlan in achoi trident la dinga mi tamtah ahungin, ahinlah King Atlan khutna konin koimachan ladoh jou poi. Nangin nalahdoh jou am kaven tin ahin seiyin, chule King Atlan koma asolin ahi. Hitichun Aquaman in King Atlan in achoi trident chu baichikhen in akilahdoh jouvin ahi. Hitia aman trident lahdoh a chun King Atlan tahsa ho chu achimin chule King Atlan power ho jouse chu hichelai trident a chun alut tan ahi. Chule Aquaman amit jong chu avah ahung kikhelin chule atahsa ho jong kikhelin, hiche trident a pat chun twi noiya um gancha ho jouse jong Aquaman toh connection aum tan ahi. Hitichun Aquaman in King Atlan in achoi trident chu ahin choiyin chule anu toh Mera koma ahungin, hichena chun Aquaman in aman costume thah khat jong ahin kivonin, hichena chun Mera toh anu jong ana kipah lheh jing lhonin ahi. Langkhat langa King Orm in twi noiya um Brine Kingdom kiti hichelai muna chu attack bol dingin akigong chai tan ahi. Hitia King Orm in abol lona jeh pentah chu ahile, Brine Kingdom a lengpa hi aman ajo jou tengle Ocean Master title channa thei ding le ama langa panna thei dinga chu ana bol a ahi. Chule aman Ocean Master title achan jou tengle leiset a attack ahin bol tengle ajona teitei dinga chu plan ana gon a ahi. Hitichun King Orm galmi ho toh Brine Kingdom galmi ho chu nasatah in ana kina pan tauvin ahi. Hitichun King Orm in jong Brine Kingdom lengpa chu attack ana bolin chule ana kinahpi in. Chule King Orm in Brine Kingdom lengpa chu tha ding tia agot pettah chun Karathan kiti hiche monster lentah chu ahungin King Orm chunga attack ahin bolin. Chule hiche Karathan monster lentah chunga hi Aquaman ahung touvin ahi. Ahinlah hiche monster lentah chunga Aquaman atou a ahung hi King Orm ana lungdong lheh jingin. Chule King Orm in ama galmi ho koma aseiyin, hiche Karathan monster lentah hi attack bol uvin tin aseiyin. Ahinlah Karathan in jong King Orm galmi ho ship lentah ho chu ana sukeh in ahi. Hitichun King Orm galmi tampi in Karathan koma attack ahin bol phat uchun hiche Karathan jong chu ana thoh lal lheh jingin, hichena chun Aquaman in trick khat ahin jangin, aman achoi trident a chun King Orm in gal a amanchah gancha ho chu Aquaman in a brain u control abolin chule amaho chung joh a attack ale bolsah in ahi. Hitia Aquaman aum pettah in King Orm in ama ship a konin attack ahin bolin ahile Aquaman chu gamla tah in aleng mangin. Hichena chun Mera ahungin chule ahung kithopi in, hichena chun Mera in Aquaman koma ahin seiyin, hiche gal a hi mi tampi jong athi tan chule mi tampi jong hung thi nalai ding ahi. Hiche hi aumna lou dinga nangin King Orm ama bou khu nakinahpi a, ama najo ahile nang lenga napan jing ding ahi. Hiche tengle chun hiche gal jong hi thip ding ahitai tin aseiyin. Hichena chun Aquaman in, iham tah ken kajo khah lou ahile ipi ti ding ham tin ahin seiyin. Hitia asei lona jeh chu ahile Aquaman in King Orm hi masanga kidel hon a jong ana jo lou ahi. King Orm kitipa hi hiche twi noiya dinga fighting tactics ho thip lheh jeh a chu Aquaman in jong alona jeh in ahet lou ahi ti hi ihedoh thei kit uvin. Hichena chun Mera in ahin seiyin, masanga nangin King Orm nana kinahpi a chun nang imacha nahi naipoi. Ahinlah tuhin nangin King Atlan in nachoi hiche trident chu nachoi ahitai. Chule nang hi lenga dinga jong lhingset nahi. King Orm bailen chu hena jou inge nati ahile twi noiya kinahpi hih in, twi chung joh a kinahpi in tin aseiyin. Hitichun Mera in asei bangin Aquaman in King Orm chu twi chunga ahin puitouvin chule amani tuhin ship khat chunga aum lhonin. Hitichun amani nasatah in akina lhonin chule Aquaman in King Orm chu nomtah in ajouvin. Aquaman in ahin seiyin, tun kakhut a kisurrender in lang chule nalengpan mun jong hi ngah jengin tin ahin seiyin. Hichena chun Orm in Aquaman thusei ho chu khatcha ngai hih in Aquaman chunga attack ahin bol kit in. Hichena chun Aquaman in aman achoi trident chu masanga Vulko in anabol bangin trident chu ahin paiyin, hitia trident ahin pai chun Vulko ana kipah lheh jengin ajeh chu aman ahilna ho hi Aquaman in lhingsetna ahin bol phat in akipah ahi. Hitia Aquaman in trident apai pet chun King Orm ahung chomlut in chule ajem in ahile gamla tah in ahung leng mangin. Hiche pettah chun Aquaman in King Orm chu attack ahin bol in aman achoi trident chu ana jep bohpeh in ahi. Aquaman in King Orm trident ajep bohpeh a chun King Orm in Aquaman hi najo lou ahitai. Hitichun Aquaman in King Orm chu tha ding tia agongin ahinlah athat tapon. Hichena chun King Orm in ahin seiyin, neithat in, keiho Atlantean mi hon mi lungset them chule mi ngaidamna aumpoi, neithat in tin ahin seiyin. Hichena chun Aquaman in ahin seiyin, kei hi nang tobang kahipoi tin aseiyin chule athat tapon. Hitia amani um lhon laitah in anu Atlanna chu amani koma ahungin. Hitia anu ana hin chu King Orm ama jong ana lungdong lheh jengin, tunia pat a kum ijat ham khat hi anu hi thi ahitai tia kikoi ahi. Ahinlah tuni nikho ahung doh ahin King Orm ama jong alungdong in chule ana kipah lheh jengin. Hichena chun anu Atlanna in ahin seiyin, Arthur in eihung huhdoh ahi tin aseiyin. Hiche laiya Arthur ti hi Aquaman aseina ahi. Chule nangni hi nanu keiman kibang chan a kalungset lhon a nahi. Ahinlah nangin thilse nabol ho hi bol hih in, hiche hi phalou ahi tin aseiyin. Chule twi noiya um ho le twi chunga um ho kikhehna ima aumpoi. Phat masa lai a eiho inachen khom uva, inahin khom u ahi tin aseiyin. Hitichun Vulko in galmi tampi ahin puiyin chule amaho koma ahungin. Vulko kitipa hi Queen Atlanna dinga advisor ahi jeh a chu aman ajana vetsahna in Queen Atlanna masanga adilsu kit in. Chule Vulko kitipa hi Queen Atlanna advisor ahi jeh a chu aman jong thaneina lentah anei ahi. Hitichun aman ahin seiyin, King Orm hi man uvin lang jail a koi uvin tin order ana pen chule ama umna ding jail chu ima jouse kimuna mun, thusoh jouse kimuna mun hiding ahi tin ana seiyin. Hitia aman asei lona jeh chu injo langa King Orm in ama koma ana sei tobang chan a chu asei ahi. Hitichun King Orm jong jail a koi dingin galmi hon apui tauvin. Tuhin Aquaman hi Atlantean lengthah in apang tan ahi. Hitia amaho in Brine Kingdom a gal bol ding le chule leiset a gal bol ding ti chu Aquaman in ana ngahsah in. Hiche lai muna um galmi jouse le leng ho ajanau vetsahna in Atlan in ana choi trident chu Aquaman in sangtah in ana domsangin ahi. Hitichun langkhat langa Tom kiti Aquaman pa in jong ajinu Atlanna anga jing bangin niseh in twikhanglen panga ahung ngah kit in, ahinlah tuni nikho in ama ajinu Atlanna ama koma ahung ahin ana lungdong in chule ana kipah lheh jengin ahi. Aban scene-a hiche film a dinga post credit scene ahung kimu in, researcher themkhat in twikhanglen panga ahung nauva Aquaman toh ana kina Black Manta kiti hichepa chu amu uvin ahi. Chule amahon hichepa chu ahin pui uvin chule ana jen uvin, jen jong ana jen dam uvin. Hitichun lai muna researcher imu pau hi injo langa imu scientist Doctor Stephenson kitipa chu ahi. Aman abol thupi pen chu ahile Atlantean miho aume ti hi aman ahol thupi pen ahi. Chule aman athusei a hi miho hin atahsan pouvin, chule ama joh hi angol a akoi uva ahi. Atlantean mi aume ti hi leiset chunga mipi ho hetsah tei ding ti kigong scientist khat chu ahi, Doctor Stephenson. David jong ahung khangdoh in, chule Doctor Stephenson in jong Black Manta kitia sah costume thah chu hoisele ana vel hih uvin ahile, hiche a kon chun laser ahin kap doh kit in, hiche na chun Doctor Stephenson in ahin seiyin, David koma chun, nangin namanchah hiche suit hi Atlantean ho koma nalah ham, tin ahin seiyin, chule hiche chungchang thudol hilchen in, tin ahin seiyin. Hiche na chun David in ahin seiyin, aphai, hiche costume chungchang thudol abona kahil ding nahi, mi khat umna neiseipeh masat ngai ahi, ama chunga ken kaphu kalah ding vat nalai e, tin ahin seiyin, aman achemcha chu ahin kho in, chule Who is Aquaman kiti hiche poster lim umlou chu ana sutsah in, David in hitia abol lona jeh chu ahile, ama in phu lahna ding hi Aquaman chunga ahi ti hi ihedoh thei uvin ahi. Chule David thusim hi hichan in jong kichai naipoi. Ama hi Aquaman second part na jong super villain a hung kichem ding ahi ti eihetsah tauvin ahi. Hitichun film nomtah Aquaman explanation chu hichan chun akichai in, tuni nikho a explanation ihin bol u hi itobang nam ti comment in hin bolpeh uvin lang, video like bol ding jong naheimil pou hitin, explanation kahin bolna kahin seikhel, kahin seival, chule kahin seilhing lou um kha jongle nakingaidam u hitin, international movie ho eipao a nangainom jing ahile, Minlen Kuki Official Channel hi subscribe neina bolpeh in. Tuni nikho a ding hichan chun video ana chai tau hitin, nabonchauvin Minlen Kuki Official Channel. Bye bye.